Tipramata long live. Long live, long live. Tipramata long live. Long live, long live. Ubag Raket. Joy. Ubag Raket. Joy. Ubag Raket. Joy. Wadiake. Joy. Didawlake. Joy. Wadiake. Joy. Didawlake. Joy. Tipramata panyaran kabai kogai lamsoko. 람서고, 람서고. 한말씨는 미디어 닦고 정no. Tini jeng belai kena khas ranggo. Songmarini mall chumbo. Jeng jara BJP khaina chini takuk song. Niranjan Borma. Niranjan Borma. Borok ngkai khus family. Borok no khus jati no. Bini netritwa. Baro putar ini BJP ni parti ni Tipramata joining khaibeke ang borok no khabai khukbai khaka hambai lamsoko bo booth number hangkai 27 nong Kolanpur ni 32 number booth center ni borok khai tai kaisa hangkai 27 ni 37 booth center ni borok hangkai Sorojit Deborma ni netritwe bongni ora phaike 4 butar total 19 butar borok tiniwo Roton Deborma Anthony Deborma borok katongo Sorojit Deborma Amores Deborma borok no ang belai belai khabai kubai lamsogo male o songmarini mulsumbo borok kubui jaga wo bubagra no hamjagei bubagra no borom riwoi ekmatro bubagra simise chini hano rokha khaimano chini man thaino riwoi mano chini constitution selection rimano ni borok puito thangai borok tingbai phaimani bagai borok no ang belai khe paifle hamjakma tai khabai khai ang borok no lamso Tini nang tamni bagai BJP jenini party no yakar phaimani Actually, hambai belai no sini Maharaja ni netrito sung netrito hamjago tei bono to pani soi ni sung wan sumon bagai no sing tini sopayo actually ang wajiwo regional party ni na asai phainai ba abang poksung mai angai regional party no tesa maruk tharka kasara sung BJP kisa khai tongman bagai abro sung yakari phaika yakar mato sung balkha haipana sung joining khai tini sung klai kata angke tei tongo sini oro sumai basa phaine tajing to sung saipeka sini madam sung to angke belaina o jaga kubui nungman bagina sung wan sugi oro kubui ngai hene sung phayo suna nini sini mungri gade ang kai Soronjoy booth ni booth center ro booth secretary tongmani BJP party ni angke tai roko khai to boro botongo anbung kha Roton Deborma mungkai Sorojit Deborma ang 27 booth center ni booth committee ni bisingo ang koroksa BJP ni IT cell dekaba media in charge juga ang bo ngkomani mane BJP no thigo makai ketan bagi makai mane ang apun sigang kito ang regional asayo ang IPF pi khai temani chini takho borok songmai ang palbak sagan khai temani ngke baidyotamolog anaro to ek সময় BJP rone onek phanang thamani karone ang borok bai gadalma tongkha ngke tabuk trek naiba chini Maharaja ni haini hai phanang phaipika ngka angle hatai do phana hamjak naiba agini simino ngke tabuk Maharaja bu saw last fight ni ne ngke ojora kaisa sing gobangma chini Tiprasar ni leader kotor rong jineka heba tabu chini Maharaja chini bagi phaika ba bono waisa jorari nayan hinai ani wan sukmani ahon bagi nang tini haini hai chini takuk songbai jogajo khaika gang Tipramata ni lui sang khalai sinai hinai haini sampai bari